I'm saying. kön. Ich kann noch nicht, weil ich muss vorhin alle Fische auffangen, dann kommt ein fertig. Снайпер. Adesso questa nemmeno ti fanno spawnare, non si vede male. Aspetta, me la... Così devo mettere nello spawn. Abbonamento, vedi. Bene, male. Wer bist du? Eccolo qua. Madonna santa, sono morto. Vai, Madonna, ma appena faccio il... Ma calmati, però non puoi overbuildare come... Mi devo pigliare live. Non mi avevi preso, però poi te lo... Non hai continuato. Basta, basta, non overbuildare. Ma con 47 di vita. No, ma io poi voglio fare la chiacchierata. Alla bananita, vai. La bananita è veramente forte. Io mi sento a BHE. Poi sai perché è brutto Creative RL? Perché tu, se tipo ti lagga, non è che puoi parlare con loro. Oh! forti, e ci sono. E ci sono quelli forti. Cioè, che senso andare nella... No, guarda. Oh, no, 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 no. E poi non laggasse. Bene. Bello laggare. Boh. Sì, che non lo... È uscito. Che poi si incontrano sempre quelli qua. Ok, ok, ok. Vai, vai, vai. Guarda, non mi danno manco tempo di prendere le armi, che schifo. Non è per tutte le armi. Lo spazio. Tutti bimbi. Tutti bimbi scemi. Dai, qua. Dai, ma perché ci sono qua? Tranquillo, state, state, tranquillo, tranquillo. No, no, tiraci. Tranquillo. Vai. Oh. Vedi che è la scala gialla. Bestia. Dai, però. No, ma io non lo... Wow! Non posso negare questa! Ragù, sauri, venite subito qui! Io sono Giacomo. Mi chiedo io in che lingua sogno. Che domanda. Giacomo! Dove parli? Ma che Giacomo? Un pezzo di camino. Fa tutto il campolino. Che devi? Wow! No, ti sono ucciso. Quella banana. La pusha. Vacci di caccia, vacci di caccia. Ma questo è Emanuele! Ma che... Fa male! Ma dai, aiuta a Silvano. Aiuta a Silvano. Guarda, bot. L'amica! Ma come vengo? No, no, aspetta, finché non c'è Silvano. Ha detto però ti invita. Dai, però. Perché mi devi... Aspetta, ma stai giocando solo tu. E quindi? No, ma tu però l'hai fatto 200 volte. Sì, 200 volte. Basta però sti bot! Dove vai a scegliere? Iscriviti! No! No, dai, sto bot di bananita! Ma che schifo sta cosa! No, ma fammi cacare. Ma è illegale, basta, non si può fare queste cose. Vabbè, dalla prossima la faccio per 12. Dai. Dai, dai, che se le merita. Sta dietro, sta dietro! Non mi ricordo questo gioco, se non lo so. Otto, otto, otto. Fantastico. Bianco. Oh, che Sei male. Per niente, non sto bene, credo. Balla, balla. T'aggio sempre messo così. Dai, ma, no, dai. Però non so. Cioè, vedi? Poi non ci sono, solo quando giochi tu. E poi qui, dai, basta. 32. Era a 20 di vita. Basta però, amici! Ma quando ci sei... Guarda. Non ci sono quando giochi tu. Sì, no, due di quando giocavo. Oppure... No, da te c'era solo il bananito. Sì, sì. Ora vuole Batman? Ah, ma 55 è morto! No, ma aspetta, aspetta, dai, non stiamo finendo. Ma che schifo fa? U, I, U, A, I. Mi devi dare un 200, non mi interessa. Guarda come ci... Provo a sparare. Ma che? No, no, no. Hanno buggato la mappa! Bastardo il bananito. Non lo so. No. Non ho capito se loro ti vedono. Aspetta che qua si va più veloce, si va più veloce, che qua. Allora. Aspetta, aspetta. E poi così io sparo. Dai, spara, spara. No. Dai! Sì! Fatto, dai. Dai! Ok. Johannes. Right foot up, left foot. Right foot. Dafür muss ich 160 machen, das ist. Ich muss ein Server. Ja, bin ich. Bist du dieser No-Skin? Ich. Hallo, bist du der No-Skin? Ich bin der Fisch. So. In welchem Team bist du? Der No-Skin ist auch voll der Ehrenmann, Digga. Ey, wir waren vielleicht. Edit mal auf. Digga, Mann, du hast so ein krankes Aim, Digga, Aimbot ist aktiviert, ne? Ist dir schon klar? Ja. Du hast besseres Aim als keine Ahnung wer. Ja. Du. Frag ihn weg. Hier ein Fisch dann. Oha, Digga, ich will mal. Ey, hier ist ein Jump Pad zum Abhauen. Wo? Ich hab einen platziert. Das ist da, wo wir gebaut haben. Da oben, oben ein bisschen. Ich schaff's auch ohne. Digga, jetzt muss ich ein bisschen 90s flexen, bevor die mich hier alle krank machen, Alter. Digga, die haben halt alle eine Sniper und die sind krank mit Sniper. Ja, er schießt mich runter. Hab ihn fast. Er ist white. Hallo? Digga. Tschüss, tschüss. Schon ehrenlos, weil. Hallo? Hallo. Hörst du mich? Ja. Geile Runde. Ja. In welcher Season spielst du? 1. So. Aber ich spiele nicht so oft. Ich auch nicht. Ja. Digga, die haben alle einen Sniper, Digga. Was soll man machen? Ja und, Digga, der hat einen Sniper. Ey, braucht ihr Fische? Ich hab. Sarah, dann lass laden. Aber Fernseher muss auch laden. Papa. Warte, Sarah. GG. Digga, das ist so. Hä? Nein, wir haben gewonnen, aber wir haben doch gegen niemanden gespielt. So low. So low, du warst so low. Ich hatte noch 8 HP, Digga, aber wie bist du runtergefallen? Irgendwie mit der Treppe oder so und dann bin ich runtergeglitscht. Einfach 8 HP hatte ich. Auf was spielst du? Keine Antwort. Was? Auf was spielst du? PS. Ich auch. Hä? Alles meins. Corona. Ja, hallo. Gestern. Die Gegner können nicht. Digga, die gehen alle bei mir rein. Bro, ich hab nicht mal eine Pump, Digga. Ich muss jetzt mit einer grauen Tactical. Mit einer grauen Tactical muss ich rumlaufen. Got him. Tagged him, tagged him, 115 with my rocket launcher. Ich geh mal in ein anderes Team, dann ist es ein bisschen spannender. Can you speak? 527. Two hits. Push. Two hits. Let's push. Push. Hit. Hold the wall. Oh, we're dead. I'll hold the top, you hold the wall. See, you can't hold me up. No. I'm in high ground. I go down. Can you help me? Up, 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 up. Oh, minigun spam. Keep breaking in. Hit. Crack, crack. Nice. Am Sandwich. Here, here, for you. Oh no! So bad. Alter, grau mi-a făcut ceva cu mă-ta. Îl Bambi, bă. Dégage là. Va faire ta vie, fils de pute. Tcha. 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 T'as cru, c'était... Hast du Kacke in der Hose? Nein. Echt nicht? Hast du Kacke in der Hose? Nein. Echt nicht? Hast du Kacke in der Hose? Nein. Echt nicht? Hast du Kacke in der Hose? Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Hola? Hola. Hello? Er du her bekant? Jeg tar den her. Jeg kan se. Así. Se ha finalizado. Hola, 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 hola. ¿Me escuchas? No, to było 2 godziny. No to miałeś 2 godziny. Left foot slide. Halo? Halo? Servus. Ja. Bist du nicht grad live? Ja. Bin ich nimmer live, oder was? Man hat ihn gar nicht gesehen. Hä? Das live, das geht gar nicht, da war die ganze Zeit nur so Ausrufezeichen, so. Lul. Kannst du die Anfrage mal, Spielbeitritt? Wie Spielbeitritt? Weil ich kann nicht das Spiel beitreten, weil du das Spiel beitreten abgelehnt hast. Ach so, hä? Warte mal, wie kann ich denn das annehmen? Annehmen. Also. Was? Na, das ist es nicht. Kann ich mir nicht, kann ich nicht. Warte, ich tu die mal befördern. Warte mal schnell, ich muss mir schnell eine vierte bauen, sonst stirb ich oder so. So, befördern. Und beitreten. Und ich glaube, es geht, was? Suchen nach Updates, lohnt noch. Na, geht nicht. Ja, ich geh auch. Warte schnell. Ein unbekannter Fehler. Magst du spielen Creative, du? Immer. Ja. Also ich bin bei mir noch. Kann man da. Aber ich hab nicht so eine geile Map wie der Timo. Wir spielen eigentlich nur auf dem Timo seine Map. Okay, und wenn wir eine neue Map anfangen, nicht neue Map, neue Spielstand, nicht. Ja, kann man machen. Start mit der Standard-Map. Warte mal, machen wir mehr Party. Hey, lul. Jetzt weiß ich, was du meinst. Man sieht da nur so Internetfehler, Dings da uns. Warte, ich start nochmal neu den Stream, weil man sieht nur das Internetzeichen da.